Uminabot sa ikaduwang alarmaan pagkakasulo kan dump site sa Barangay Duran Nierva, Nabua, Camarines Sur, alas 10:40 kasubanggi. Sa impormasyon, tulos na nirespondihan kan BFP Nabuaan ipinaabot na sumbong nin sarong concerned citizen. Marikas man subuot na luminakop an kalayo kaya magi ng BFP Iriga asin BFP Baaw ang nagtabang naman sa pagpundukan kalayo. Usually kasi pag mga araw kayo bagang dump site, ang mga dito masabi kong natapunan kinubos kin sigarilyo, kung sa sobrang istakan mga kan basura, nagkakaikuan ng spontaneous combustion. Alas 5:42 kasubagong aga kan maideklara na ining fire out. Mayo man mga nagkakaturog tumanda. At wala rin po ma'am nearest na mga residential. Ma'am kasi dahil mga basura yan ma'am, matapunan mo lang ng kung alam yung mga nagpapasurero, naninigarilyo, talagang pag iniwanan yan, may hangin, dahil open area, mas madali talaga siyang magkakasunog. Sa presente, day pa man ma-determinar kan BFP kung ano ang ginikanan asin total na danyos kan kasulo. Kaming sinasabi, tuwing ganito na araw-araw naman gawin nating fire prevention month, hindi lang sa March na. Talagang di taman po malaman kung kailan talaga magkakasunog. Sa datos kan BFP Nabua, ininaan ika-6 na kaso nin kasulo na naitala nindang ngunya na taon.